Pieśń druga. Zgromadzenie mieszkańców Itaki. Wyjazd Telemacha. Gdy świt różanopalcą urodził jutrzenkę. Syn Odysa się z łoża porwał, wdział sukienkę. Hendogą, a przez ramię zawiesił miecz srogi. Pięknymi postołami białe opiał nogi. I wyszedłszy z komnaty, jak niebianin śliczny. Wydał rozkaz keryksom, aby okoliczny. Lud kędziornych Achiwów na wiece zwołali. Więc na głos ich Achaje zewsząd się ściągali. A gdy już powołani gromadnie się znidą. Wstąpił pośród nich, w ręku ze spiżową dzidą. Wżdy nie sam, lotnych hartów parę miał przy sobie. Pales taki nadała blask jego osobie. Że lud wszystek się cieszył z młodzieńca widoku. Zasiadł prestoł ojcowski, starce kofli kroku. Heroj Aegyptios zaczął rzecz przed zgromadzeniem. Był to zgarbiony starzec mądry doświadczeniem. Którego syn Antifos z Odysem w wyprawie. Na Ailien koniorodny pociągnął i w nawie. Jednej z nim pożeglował kopijnik Wyberni. Lecz go polifem w jamie rozdarł na wieczorny. Kąsek sobie ów złośnik chłopaka zostawił. Kram niego miał trzech innych, Eurynomo zbawił. Z zalotnikami dołmę dwaj gospodarzyli. Przecież syna, Ceo zginął, płakał każdej chwili. Więc stary płacząc tak się ozwał do słuchaczy. I takanie. Niech słucha, kto mnie słuchać raczy. Nie było u nas sejmów ani żadnej narady. Odkąd Juan Chiński Odys wywiódł pod Troje osady. Któż więc zwołał nas nimie? Kto miał powód jaki? Zrobiłaż to starszyzna czy nasze junaki? Czyżby który wieść dostał, że wracają nasi? Niechaj mówi, Ceo słyszał, ciekawość ugasi. A może jaką sprawę publiczną chce wnosić? Zawsze czyn to szlachetny i niech mu Zeus dosyć. Darów nasypie, ile serce jego żąda. Telemach z słów tych wróżbę pomyślną przegląda. A nie mogąc dosiedzieć, wpadł w pośrodek tłoku. Żądny słowa. Wtem Keryks Peisenor na oku. Mając go, zaraz berło podsunął do ręki. On zwrócił się do starca i na znak podzięki. Rzekł. Juan Chiński starcze, ów sprawca wnet ci się przedstawi. J.M. was zwołał w najcięższym smutku, co mnie dławi. Lecz o powrocie naszych nie wiem nic takiego. Co bym mógł wnieść do ludu tu zgromadzonego? Tym mniej o pospolitej kraju radzić rzeczy. Ino powiem o sobie. Dom mój się niweczy. Podwójną klęską. Naprzód stradałem rodzica. Pod berłem jego niegdyś kwitła ta ziemica. A teraz znowu cierpię nad domem w upadku. Lada chwila, a koniec mienia i dostatku. Matkę moją obsiadła rzesza zalotników. Wszystko to sajmi naszych przedniejszych władyków. A każdy od jej ojca i Kariosa stroni ich. Przecież, żeby prosili, dałby sutę po niej. Uj aną i rękę temu, kogo sam wybierze. Wtomiast woleli u nas obrać sobie leże. Żnąć z naszych obór woły, owce, kozy tłuste. Na biesiady ognistym winem swą rozpustę. Skrapiać i wszystko chłonąć, a nie ma nikogo. Kto by jak Odys plagę odwrócił tę srogą. Ja jej sam nie odwrócę, sił nie mam na tyle. I nie wiem, czy odwagą podołam ich sile. Oj, dałbym sobie radę, gdyby sił po temu. Co się święci, znieść trudno i najcierpliwszemu. Dom mój do szczętu złupion. Ujmijcież się przecie. Krzywd mych, jeśli się wstydać sąsiadów nie chcecie. Dokoła mieszkających, wszak was bołgi mściwe. Mogłyby skarać za ich gwałty niegodziwe. Zaniesie Zeus Olimpski, zaniete mi znasza. Pomści, co ludzkie rady wspiera lub rozprasza. Pofolgujcie mi, błagam. Czyż mało wam na tem? Że własne utrapienie moje dla mnie katem? Miał żeby kiedy Odys, rodzic mój poczciwy. Umyślnie was obrazić, pancerne Achiwy. Że na mnie wetujecie swe dawne obrazy. I podszczuwacie gaci? Wolałbym 100 razy. Widzieć dom mój, dobytek, przez was pochłonięty. W tym nieszczęściu ocalić można by choć szczęty. Bo dopóty bym chodził od chaty do chaty. Krzycząc, wróćcie co moje, ażbym odbił straty. Gdy ni nie tylko zgryzot pojcie mnie jadem. Rzekłszy to o ziem cisnął berło, łzy mu gradem. Z ucz się polały. Lud się łez jego litował. Wszyscy wkoło milczeli i nie występował. Nikt z gromiącą pogróżką przeciw jego mowie. Tylko syn Eupeitesa, Antinoi, tak powie. Chłopcze ostrojęzyczny, wyrwałeś się hardo. Z potwarzą chcesz nas okryć wstydem i pogardą. Cóż zalotnicy złego ci zrobili? Gdzie wina? Raczej w twej matce, chytrej niewieście, przyczyna. Wszak 3 lata minęły, a na 4 ma się. Jak załotnych Achiwów czczą nadzieją pasie. Wszystkim coś obiecuje, tym, owym majączy. Słodkimi konszachtami, lecz myśli inaczej. Na taką się jej dowcip zdobył niespodziankę. Że umyślnie w swej izbie cienką, długą tkankę. Nałożyła i rzekła do zalotnej młodzi. Jeśli wam po Odysie o mą rękę chodzi, to pokąd nie dokończę tej szaty, nie prędzej.
Ślub być może, bo żal by marnować mi przędzy. Sztukę tę dla Laerta przeznaczam, gdy stary. Usnąwszy niezbudzonym snem pójdzie na mary. Nie chcę, by mnie achajskie ganiły kobiety. Gdyby on, pan tak wielki, leżał nieokryty. Tak mówiła i wszyscy wierzyli mądrosze. Odtąd w dzień przy krosienkach tkała tam po trosze. Lecz w noc przy żagwiach pruła, co we dnie utkała. I tak nas przez 3 lata wciąż oszukiwała. Gdy 4. rok przyniosły pór odmienne lica. Przez jedną z pokojówek wyszła tajemnica. Wpadamy na gorącym uczynku schwytana. Pruła to czasu nocy, co utkała z rana. Więceśmy ją zmusili dokończyć tej pracy. A zatem ogłaszamy wręcz, wszyscy junacy. Dla twojej wiadomości i zgromadzonego. Ludu, wyślij precz matkę. Niech sobie jakiego. Męża wybierze sama lub ojciec wybierze. Bo jeśli ma nas długo trzymać w poniewierze. I liczyć na swój dowcip, dany od Pallady. Tworzenia ślicznych tkanin, wybiegów i zdrady. O czym to nie słyszano nigdy za lat dawnych. Acz w Achai bywało tyle niewiast sławnych. Taka Alkmen i Tyrou, więc Mykene cudna. Wżdy żadna tak w swej sztuce nie była obłudna. Jak Penelopa. Chytrość nabawi ją szkody. Bo puty łupić będziem twe mienie i trzody. Dopóki nie przestanie trwać w swoim uporze. Jakim ją niebo natchło. Dla niej urość może. Sława stąd i wżdy majątek przepadnie do licha. A jeśli wśród Achiwów nie znajdzie żenicha. Żaden z nas nie ustąpi krokiem z tego domu. Ani do swoich, ani narzuci się komu. Roztropny mu Telemach na to wręcz odpowie. Matkę wygnać to w mojej nie mieści się głowie. Wygnać dawczynię życia, co mnie wykarmiła. Czy tam ojciec mój żyje, czy go śmierć zabiła. Trudno mi także spłacić Ikariowi Uianou. Gdybym tak samowolnie wygnał ukochaną. Oj, dałby mi on za to. A gorzej demony. Pomściłyby się, jeśli klątwa wypędzonej. Węźwie Erynie, ludzie by mną pogardzali. Nigdy syn z domu swego matki nie oddali. A jeśli wam ta mowa moja serca bodzie. To precz z dworu. Na innej osiąść wam gospodzie. Gdzie byście swój lub cudzy zjadali dobytek. Lecz jeśli na tym rozkosz wasza i pożytek. Żeby mi nie zostawić w domu kęsa chleba. To im nie zjedźcie. Zaklę nieśmiertelne nieba. A wtedy Zeus te psoty równym spłaci płatem. I wszyscy gardło dacie na miejscu, tu, na tem. Tak rzekł. A Zeus, szeroko grzmiący pan błękitu. Zesłał 2 orły kanie mu lotem z góry szczytu. Zrazu oba bujały z wiatrami po niebie. Rozpostartymi skrzydły, blisko obok siebie. Dopiero gdy zawisły nad zgiełkliwym rynkiem. Nóż trzepotać się w miejscu i kręcić się młynkiem. Topiąc w te czaszki tłumu złowrogie oczyska. Biły się szponmi, pierze drąc z karku i pyska. W końcu przez gmachy miejskie wionęły na prawo. Lud się dziwił patrzący na tę bójkę krwawą. I sam się w duchu pytał, co oznaczą te dziwy. Gdy Haliterses zabrał głos, witeś sędziwy. Syn Mastora, nad niego nie znajdzie wróżbita. Z lotu ptaków on przyszłe losy wie i czyta. Więc wobec sejmujących to otworzył zdanie. Co wam powiem, słuchajcie słów mych i takanie. Choć, co opowiem, najwięcej w zalotniki mierzy. Im to grozi zagłada. Kto chce, niech mi wierzy. Odyseja co Inou nie widać z powrotem. Już on gdzieś niedaleko i rozmyśla o tem. Jakby gachom zgotował śmierci ukaranie. Przy nich się niejednemu po skórze dostanie. Z okolicznych mieszkańców i taki górzystej. Więc trzeba ich hamować i wniosek oczywisty. Albo niech sami siebie wezmą w tęgie kluby. A to ich uratuje od niechybnej zguby. Doświadczony ja wróżbit, co mówię, nie myli. A czy się już nie spełnia wróżba onej chwili? Kiedy Argów pod Troje odpływały nawy. A i Odys należał z nimi do wyprawy Że po wielu przygodach on sam bez drużyny. Od swoich niepoznany, wróci do rodziny. Aż po latach 20. Wszystko to się stanie. Eurymach, syn Poliba, zgromił to gadanie. Mówiąc, starcze. Idź do dom. Ot, wróżyłbyś lepiej. Synom swym, czej się jakie licho ich nie czepi. Umiem ja niż ty trafniej wróżyć z takich znaków. Któż nie wie, że pod słońcem lata dużo ptaków. Choć nie wszystkie coś wróżą. Odys dawno w ziemi. Gdzieś spoczywa, a ciebie z wróżbami twojemi. Niechby licho porwało. Nie bajałbyś tyle. Przepowiadając rzeczy drażniące niemile. Jątrzące Telemacha serce i tak gniewne. Żeby jakim kubanem ujął cię zapewne. Lecz wiedz, starcze, a wróżba ta ziści się po Unou. Jeśli tego chłopaka, mimo doświadczoną. Starość chciałbyś do burdy podbuntować jakiej. Tedy krok ten zuchwały da mu się we znaki. Niech co chce robi, gachom nic zrobić nie może. Za to tobie pokutę nałożym, nieboże. Tak twardą, że ci nigdy nie wyjdzie z pamięci. Ty zaś, mój Telemachu, słuchaj dobrej chęci.
I rady, matkę przymuś, niech wraca do ojca. On jej sprawi wesele, łajdy za mołojca. I córze ukochanej da przystojne wianą. Inaczej Achajczyki nigdy nie przestaną. Pożądać Penelepi. Czyż boim się kogo? Telemach na mnie straszny, choć gada tak srogo. Nawet nas wróżby twoje, staruchu, nie straszą. Na wiatr rzucone. Wzgardeś tylko zyskał naszą. Zatem do szumnych biesiad wracamy i w domu. Nigdy ładu nie dojdziesz, dopóki z nas komu. Ręki matka nie odda. Owoż tak jak pierwej. Dobijać się o rękę jej będziem bez przerwy. I nikt z nas w inne progi pewno nie zawita. Choćby była nie jedna do wzięcia kobieta. Na to roztropny młodzian Telemach odpowie. Słuchaj mnie, Eurymachu. Słuchajcie, Gachowie. O nic was tu nie błagam, bo i słów nie staje. Gdy o tym wiedzą bołgi i wszystkie Achaje. Statek mi tylko dajcie z 20 osady. A puszczę się na morze szerokie na wzwiady. Będę wsparcie, a pierwej w piaszczystym pyłosie. Aby się o rodzica coś wywiedzieć losie. Może od kogo z ludzi lub od posłannika. Zeusowego dostanę o ojcu języka. Gdy się dowiem, że żyje i wraca z podróży. To jeszcze nań poczekam tęskny rok najdłużej. Tutaj w domu, przeciwnie, jeżeli do prawdy. Już on nie żyw, powrócę na tę wyspę Zawdy. I kurhan mu usypie, stypę jak należy. Sprawię i matce męża poszukam w młodzieży. To rzekł i usiadł młodzian. Mentor powstał zatem. Cnego on Odyseja był druhem i bratem. Odys mu na odjezdnem dał pieczę majątku. Przykazał posłuszeństwo, a on strzegł porządku. Więc w dobrej wierze starzec takie otwarł zdanie. Co opowiem, posłuchajcie słów mych i takanie. Źle to, kiedy pan, w ręku którego jest władza. Ma serca prawość, dobry, poddanym dogadza. Przeciwnie, złym być winien, okrutnym zbytnikiem. Kiedy pamięć boskiego Odysa już w nikim. Tu u ludu nie żyje, chociaż nam królował. Łagodnym berłem i nas jak ojciec miłował. Mniej przeto za złe biorę zalotnej czeredzie. Że w chytrym zaślepieniu pusty żywot wiedzie. Szarpiąc mienie Odysa, za to kiedyś szyje. Dadzą dziś się łudzący, że Odys nie żyje. A toli reszcie gminu za złe mam, że siedzi. Niemy i nawet słowem nie karci gawiedzi. Liczniejszy, a tej garstki nie okiełzna drobnej. Na to syn Euenora Leokrit rzekł złobny. Mentorze. Pożegaczu. Głupstwa pleciesz w szale. Lud szczujesz na nas. To ci się nie uda wcale. Żebyś liczbą miał wydrzeć nam zaszczyt biesiady. Sam Odysej podobno nie dałby nam rady. Gdyby tutaj się zjawił i naszych sokołów. Brał się rugować z dworu od godowych stołów. Nie ucieszyłoby to nawet jego żony. Choć spragnionej do męża. Padłby porażony. Ciosem wnet, zaczepiając silniejszych liczebnie. Widzisz więc, żeś się z mową wyrwał niepotrzebnie. Dość tego, idźcie do dom, każdy do swej pracy. Telemacha tam w drogę wyprawią już tacy. Jak mentor, Haliterses i oni, co od ojca. Datującą się przyjaźń mają dla mołojca. Lubo sądzę, że z nami posiedzi on dłużej. Łowiąc wieści i tej tam zaniecha podróży. Tak rzekł i dał odprawę wiecującej rzeszy. Rozpruszyły się tłumy, każdy do się śpieszy. Zalotni zaś na dworzec Odysa wtargnęli. Telemach na brzeg morski poszedł i wtopieli. Ciemnych wód umył ręce, Ateny wzywając. Bóstwo ty, które wczoraj dom nasz nawiedzając. Rozkazałaś mi łodzą puścić się na morze. Za wieścią o mym ojcu zgubionym, co może. Wraca do nas, lecz zamiar psują mi Achiwi. A najbardziej Gachowie gwałtowni i chciwi. Tak się modlił. Wtem Pales stanęła na jawie. Mentorowi podobna w głosie i postawie. I do młodziana rzekła uskrzydlone słówko. Na przyszłość, Telemachu, nie trwóż, nie drwij główką. Jeśliś po ojcu dostał moc i serce dzielne. Którym słowa i czyny siał on nieśmiertelne. Tedy podróż ta dla cię nie będzie daremną. Lecz jeśli w żyły swoje wziąłeś krew nikczemną. I Odys z Penelopą ciebie nie spłodzili. Nigdy nie dopniesz tego, co chcesz, chęć omyli. Zaprawdę, mało synów, co się w ojców wdali. Mniej lepszych, a moc takich, ceo podli i mali. Więc gdy nadal nie stchórzysz i nie podrwisz głową. Ani całkiem utracisz mądrość Odysową. Wtedy na pewne tusze, żeć dzieło uwieńczy. A tym, co gaci robią, garć, niech cię nie dręczy. Głupcom tym sprawiedliwość ni mądrość nieznana. Nie przeczuwają śmierci, a już zgotowana. Wisi nad nimi, wszyscy na jeden raz padną. Więc twój wyjazd nie trafi na przeszkodę żadną. Ja bowiem, jako z ojcem, miałem przyjaźń dawną. Jadę z tobą i łódź ci przy sposobie spławną. Tymczasem wracaj do dom, z gachami się żądaj. Podróżną żywność gromadź, w naczynia układaj. Wino w dzbany, a mąkę, co chłopom moc daje. Pakuj w wory skórzane. Ja zaś sobie zraję.
tam i sam między ludem nieco ochotnika. A że w morskiej Itace wiele się spotyka. Tak starych, jak i nowych na wybrzeżu łodzi. Więc wybiorę najlepszą, gdy się nałagodzi. I opatrzy, wraz spuścim łódź na pełną wodę. Tak rzekła Kronionowa córa. Chłopie młode. Na głos bogini rusza śpiesznymi krokami. Ku domowi, po drodze bijąc się z myślami. W domu zastał tłum gachów, jak sobie w najlepsze. W dziedzińcu kozy łupił, smalił tłuste wieprze. Aż oto i Antinoi ze śmiechem ku niemu. Pomknął, ścisnął za rękę i rzekł po swojemu. Telemachu wymowny zagorzała głowo. Nie gorsz się postępkami naszymi en i mową. Biec pij razem tu z nami tak samo jak w przódy. A o podróż Achajom zostaw wszystkie trudy. Łódź ci dadzą, wioślarzy, byś w boskim pyłosie. Prędzej się mógł dowiedzieć coś o ojca losie. Roztropny mu Telemach na to odpowiedział. Nigdybym, Antinoju, przy godach nie siedział. Z zuchwalcami, by z nimi zażyć krotochwilę. Czyż wam mało, gachowie, żeście mi już tyle. Przetrawili majątku, pókim był dziecięciem. Dziś, gdym podrósł i własnym zrozumiał objęciem. Co świat gada, a piersi męskie duch rozpiera. Zobaczę, czy nie przyjdzie na was straszna kere. Bądź do Pajles pojadę, bądź zostanę z wami. Wżdy jadę. Ta się podróż, jak tuszę, uda mi. Choćby na cudzej łodzi, bo swego okrętu. Niflisów nie mam, przez was złupiony do szczętu. To rzekł i rękę umknął z jego dłoni zdradnej. A gaci sposobiące w izbie stół biesiadny. Drwili zeń, ów i drugi językiem szermował. Aż jakiś tam pyszałek z tym się wysforował. Coś Telemach się bierze do nas nie na żarty. Pewnie oprawców z Pajles albo też ze Sparti. Zmówi na nasze gardła, gorąco kąpany. Może też do Efyry w ów kraj wychwalany. Kopnie się po mordercze, z ziół dobyte trutki. I do wina nam wmiesza. Oj, żywot nasz krótki. Po nim znów inny śmiałek tak się najgrawa. Kto wie, czy mu na dobre wyjdzie ta wyprawa. I czy go, jak Odysa, nie pochłoną wały. Uważcie, jaki kłopot byłby stąd niemały. Trzeba by się z puścizną dzielić i dom ładzić. Żeby matkę z małżonkiem nowym w nim osadzić. Tak mówili, gdy młodzian w wysokosklepienne. Skarbce zaszedł ojcowskie, gdzie mieć złoto cenne. W kupach leżały, w skrzyniach suknie pochowane. W ładwiach oliwa łane, toż dzbany gliniane. W rząd o ścianę oparte stały z winem starem. Tym najsmaczniejszym, niemalże boskim nektarem. Odysa, jeśli tenże trudy i przygody. Złamie i kiedyś wróci do własnej zagrody. Sklepy te drzwi warowne zamykały szczelnie. Na dwie kłódki. Szafarka w nich krząta się dzielnie. Dzień i noc, pańską własność mająca w dozorze. Eurykleja obsuwna, obs po pejsenorze. Telemach ją do sklepu zwołał i rzekł, nurze. Matulu, nalej winem gliniane mi kruże. Wystałym i najlepszym, jakie ma piwnica. Kram tego, co je chowasz dla mego rodzica. Gdyby kiedyś powrócił do nas w zdrowia pełni. Nalej takich 12 i zatkaj najszczelniej. Toż w miechy gestoszyte mąki mi nabierzcie. Dość będzie cienko mlonej nabrać miar 20. Wżdy o tym nic nie trzeba mówić do ostatka. Sami to wszystko zróbcie, a w wieczór, gdy matka pójdzie sobie na górę i spać się układnie. Będę mógł te przybory powynosić snadnie. Gdyż wyjeżdżam do Sparti, lecz pierwej w pyłosie. Chciałbym się o ojcowskim coś dowiedzieć losie. To rzekł, a Eurykleja łzami się zalewa. Głośno łkając, w te słowa kanie mu się odzywa. Synku, cóż znowu do cię przystąpiło? Za czem? Miałbyś gdzieś w świat za oczy puszczać się tułaczem. Panicz, jedynak. Kiedy nie ma wątpliwości. Odysej daleko złożył swoje kości. A oni, gdy odjedziesz, nastąpią ci na życie. I aby twój majątek posiąść, zgładzą skrycie. Ot! Siedź lepiej na swoim. Nikt cię stąd nie goni. Szukać strachu i burzy na bezdennej toni. Na to rzekł jej Telemach, roztropne pachole. Nie trap się, nianiu. Boską spełniam tylko wolę. Wżdy przysiąż, że mej matce nie powiesz, co robię. Aż w 11 albo aż w 12 dobie. Chyba gdyby kto doniósł lub mnie zawołała. Nie chciałbym, by się łzami psuła jej płeć biała. To rzekł. Ona na wielkie bołgi mu przysięgła. A przysiągłszy, największym zaklęciem się sprzęgła. I wino jeła toczyć wraz w kruże gliniane. Mąkę sypywać w miechy gęsto zeszywane. On zaś poszedł do izby, gdzie gachów biesiada. Teraz na inny fortel bierze się Pallada. Wziąwszy kształt Telemacha obiegła dokoła. Ulice miasta, wszystkim przykazując zgoła. Kogo tylko spotkała, by gdy noc zapadnie. Nie omieszkał przy łodzi stawić się gromadnie. W końcu zaś Unemona, co go Fronios rodzi. O łódź prosiła, on jej nie odmówił łodzi. Zgasło światło Heliosa, mrok poczernił szlaki. Bogini łódź na morze pchnęła i wszelaki.
Sprzęt zniosła, bez którego żaden nie wybierze. Okręt na morze, potem podal od wybrzeży. Aż do ujścia zatoki łódź tę podprowadzi. I napomnienia daje zebranej czeladzi. Znowu na inny fortel Pallada się wzięła. Śpiesznie w dworzec boskiego Odysa wionęła. I tam gachom snem słodkim zapruszyła oczy. Że nie jeden z pijących, gdy go sen zamroczy. Czaszę z ręki upuścił. Więc się zataczając. Na spoczynek do miasta poszli, nie mieszkając. Wtedy Zeusowa córa o oczach błękitnych. Wywoła Telemacha z głębi komnat szczytnych. Mentorowi podobna i z głosu, i twarzy. Telemachu, tam garstka pancernych wioślarzy. Czeka już, brak im ciebie tylko, a odpłyną. Spieszmy się, by z wyjazdem nie spóźnić się Inołu. To wyrzekła Etin i śpiesznie szła przodem. On za boginią równym też podążał chodem. A gdy tak do korabiu doszli, co w przystani? Czekali kędzierzawi Flysi tam zebrani. Do nich więc świętej mocy Telemach rzekł, ano. Chodźcie, mili, po żywność już przygotowaną. U mnie w domu. Przed matką cała rzecz ukryta. Kram starki jednej, żadna nic nie wie kobieta. Rzekł i przodem podążył, oni za nim w ślady. Znieśli żywność do łodzi burtownej na składy. Ustawiając w tym szyku, jak rozkaz im dany. Aż i sam wszedł na pomost, przez nią poprzedzany. Pales siadła u steru, a tuż przy bogini. Siadł Telemach. Więc linę odczepiwszy, inni. Weszli także na statek i zasiedli ławy. Etin im wiatr zaraz zesłała. Łaskawy. Zefir wiejący czuby fal czarniawych gładzi. Telemach wciąż do miłej przemawiał czeladzi. By śpiesznie ład czyniła, więc robią, co okaże. Sosnowy maszt wbijają w drążonym ligarze. Wyprostowują, z dołu biorą w mocne sznury. I na rzemieniach żagle podciągną do góry. Jakoż płótna wiatr na dół i wełny z łoskotem. Bijąc obok Inawy, gdy nurt pruła lotem. Coraz śpieszniej ją gnały po wodnym odmęcie. A tak, gdy umocnili sprzęty na okręcie. Wnieśli po sam czub winem napełnione czary. Z nich bogom nieśmiertelnym złali część ofiary. Najwięcej zaś Atenie obiad się dostało. Bogini z nimi była do rana, noc całą.